Bueno, Aleida, pues yo quiero platicarte que estoy muy contenta porque pues con esos productos que hemos probado, ¿sí? Mi marido ha mejorado mucho su ronquera. Me da risa, pero pues él está feliz porque se le quitó ya su ronquera, ha mejorado en muchas cosas como el colesterol que traía muy alto, triglicéridos, y ahorita ya pues tiene meses que no se para el seguro porque dice que no lo necesita. Bendito que los Dios. productos son muy buenos y que pues él está feliz de tomar sus pastillas. ¿Y qué ha tomado? ¿Qué es lo que tomó? Es la perla negra, la astaxantina. la astaxantina y la cápsula de aceite de argán y el colágeno. Pero dices que roncaba. ¿Y cuántos años duró roncando? Pues tú, ¿qué te diré? Muchos. Bueno, bastantes años. Y ahorita pues, ¿qué tenemos? 2-3 meses consumiendo estos productos y pues para nosotros es maravilla. Gracias, qué padre. Entonces, aparte del ronquido, mejoró todo lo que dijiste de triglicéridos y todo ese tipo de cosas, colesterol. Sí. Y anda bien feliz, ya hasta se inscribió. Ya hasta se inscribió. Excelente, pues muchas gracias por compartirnos cuántos matrimonios podemos hacer felices. ¿Quién le recomiendas a quien su pareja ronque? Pues sí, porque las van a dejar dormir. Yo ya lo quería correr a la sala, ¿verdad? Pero pues no, gracias a Dios, ¿verdad? Conocimos de los productos y Qué bueno. Pues nos ha ido muy bien. Muchas gracias.